ḥbes, rju dqiqa. Meɛna, est-ce que teẓriḍ amek ara d-tiniḍ dqiqa s tmaziɣt? Azul fell-awen, ass-agi-nni ad wen-id-xedmeɣ la vidéo-agi tamecṭuḥt i wakken-nni ad wen-slemdeɣ akud akked tallit. Akud, lmeɛna-s lweqt, tallit, meḥsub la chronologie. Ihi di tazwara, ad wen-d-iniɣ amek i semman la seconde s tmaziɣt. La seconde semman-as tasint, ma d la minute s tmaziɣt semman-as tusdit. Di yal tusdit llant 60 n tasinin. Lmeɛna-s di yal la minute llant 60 les secondes. Sin akin, 60 n les minutes txeddem-awen-id ssaɛa, ssaɛa s tmaziɣt qqaren-as tasragt. Sin akin, i wakken-nni ad nsaweḍ la journée neɣ ass, neḥwaǧ 24 n tesragin. Teẓram akken ma tellam d akken atrimestre yettwaxdam s tlata n lechur, neɣ atrimestre semman-as akradyur. Akradyur yesɛa daxel-ines kraḍ n wagguren. Ma d asemestre s tmaziɣt yesɛa daxel sdis n wagguren, semman-as amesdis. Tanemmirt-nwen imi yi-d-tḥessem. N'hésitez pas à partager au maximum i wakken-nni ad lemden Yimaziɣen d wiyiḍ tutlayt-nneɣ tamelḥant.